Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 3 Novanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in propoz en seri mezir ki ava soutenir bann stevedores dan zot travay. Lasanble pe demann gouvernman pour revwar lafason ki aktivite komersyal e gouvernmantal pe fer dan lavil. Zabitan dan rezyon Nor Mahé pe konplent loder pwason mor lo lakot. Minister Transpor in lans en proze pour entrodwir bis elektrik ki pou ranplas bann bis ki servi dyezel, en proze ki pe ganny fer avek led UNEP, en brans Nasyon Ini. Touzour dan nouvel, manm lasosyasyon Parents with Hope in zwenn avek Prezidan Ramkalawan pour eksprim zot swe pour ganny en sant pour reabilit bann zenn adikt drog. Sant Sen Rafael Anse aux Pins ki ofer bann zenn sa parwas en varyete posibilite pour zot lepanwisman, sirtou akademikman, in ouver ofisyelman. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lasanble Nasyonal in propoz en seri mezir ki ava soutenir bann stevedores dan zot travay. Sa ti size en mosyon MNA Plaisance, Richard Labrosse, ki mazorite manm ti vot an faver. Plizyer fwa dan lepase, kondisyon travay stevedores in size deba dan Lasanble Nasyonal, malgre kantite koze e sizesyon pour gouvernman atraver mosyon, ti napa gran aksyon ki ti'n pran ziska Septanm 2017, kan bann doker ti fer en lagrev 3 zour akoz zot pa ti satisfe avek zot lapey. Sa lensidan, si oule dir, in senm legren deregilasyon ki Departman Lanplwa ti pibliye, enn an 2018 e lot an 2019, pour sey formaliz travay doker. Alors, sa bann S.I. ki'n ganny travay lo la, i laprev ki kek travay in ganny fer pour protez lentere bann stevedores. Mosyon ki MNA Plaisance Richard Labrosse ti prezante ti dan son zefor pour rod soutyen pour bann doker, me osi pour regard dan lentere bann biznes ki anploy zot. Napa provizyon ki'n ganny fer pour siport bann lakonpannyen ki anploy sa bann stevedores. Serten lakonpannyen in eksprimen ki zot parfwa ganny difikilte pour ganny travayer de kalite ler i annan travay. Donk, prezan, dan sa trwa lakonpannyen ki anploy bann stevedores, aprezan de ladan i annan drwa fer vin etranze pour travay. E enn bann rezon ki san dout sa lakonpannyen in war li neseser pour rod rekour ek etranze, akoz zot rankontre tro bokou challenge avek serten travayer Seselwa. Sa mosyon ti osi regard bann difikilte dan natir sa travay e in propoz mezir pour adres sa bann defi. Sa trwa lakonpannyen i kapab travay ansanm avek sipor teknik bann minister e departman gouvernman konsernen pour drafte en dokiman ki deal avek bann konsern lo kote lizyenn ek medikal. Menm largiman lo kote servi sibstans, en dimoun ki antre lo por anba lenfliyans lalkol oubyen drog, i kapab en gro danze pour lezot. I devret annan regilasyon depi kot larantre ki okenn dimoun ki pa dan son leta normal pa kapab ganny akse avek en landrwa telman bizi e danzere parey lo por. Lo kote safety, vi ki en por i en landrwa avek bokou mouvman, i enportan ki bann stevedores i servi bann lekipman safety apropriye, tel ki safety hats, soulye apropriye, eksetera. Bokou pa oule mete, me avek en lankadreman formel, i ava fer li obligatwar. En lot keksoz tre enportan ki fodre fer resorti, Mr Speaker, se ki stevedore i ganny rann zot larzan taks, savedir malgre ki taks i tire lo zot lapey, e a serten dat dan lemwan, zot ganny rann sa larzan. Petet en fason ki ti a ede ki zouir en lasistans moniter ler napa bato dan por, se par fer sir ki zot pe pey taks avek sa osi parey lezot travayer Seselwa. Sa larzan i ava kontribye dan sistenm sipor sosyal dan ka ki zot ava war zot dan bezwen en zour. MNA Labrosse ti azoute ki bann biznes, dan en fason kordinen, i kapab pran bann doker pour fer zournen pandan letan ki napa travay. Parmi bann manm ki ti koz lo sa mosyon ti MNA Grand Anse Mahé, Waven William. Nou bezwen sezi sa loportinite osi, Mr Speaker. I annan en group stevedores ki petet ozordi nou'n kapab oubliy zot, ki depi ki ULC ti fermen, zot in al travay avek Hunt Deltel, anmenmtan avek Land Marine. Mr Speaker, ki ozordi zot osi, pour sa long letan servis zot in donnen, zot in donn pei, me zot pa'n ganny serten benefis. E i annan koze ki, why not, dan sa diskisyon ki nou pe antame, ki nou elarzi sa diskisyon pour kouver osi en deba lo ex gratia konpansasyon pour sa bann group stevedores ki'n donn zot letan, ki ozordi, Mr Speaker, zot pa pe dan sa servis, me zot lot landrwa. E manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, ti adres size laz retret pour bann doker. Pansyon pour bann stevedore. Akoz ozordi pansyon i, laz retret i 63 an pour tou dimoun. Sa mon pe koz pansyon anba lalwa sekirite sosyal. E nou tou nou'n admet ki pour dir sa louvraz, travay dock work, i enn ki fizikman demann bokou lo sa bann dimoun ki pe travay lo por. Alors, i enportan ki ler nou pe mazin, par egzanp, pansyon an relasyon avek bann travay koumsa, ki nou osi annan serten sansibilite, nou sansib anver sa travay e nou sansib anver sa bann dimoun ki pe desarz sa bann travay e nou vwar fason, mekanizm pour nou petet revwar zot laz pansyon. Msye Labrosse ti byen akeyir propozisyon ki ti ganny met devan pandan deba, i ti demann tou bann ki konsernen pour zot fer zot bout e anpese ki en mosyon parey i retourn lo latab Lasanble byento. Mon aprezan apel bann manm pour vot lo mosyon. Vot lo sa mosyon ti 22 manm an faver, 0 kont e en manm pa ti vot ni pour ni kont. Lasanble in osi aprouv en mosyon pour ki gouvernman i revwar lafason ki aktivite komersyal e gouvernmantal pe fer dan lavil. Oter mosyon, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, i dir in anmenn sa mosyon swivan lelan devlopman e lenkonvenyans tel ki gaspiyaz letan. Letan i ti prezant son mosyon, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti avans plizyer pwen tel ki sirkilasyon dan lavil. Ozordi ou vwar pour dir nou annan bann zebra crossing, nou annan bann roundabout ki pre avek kanmarad, ki si nou ti'n mazin lo fer bann overpass ouswa bann underpass, kot olye met zebra crossing, dimoun ti kapab pas anler ouswa pas anba semen, ti pou fasilit sirkilasyon trafik e evit gaspiyaz letan e resours. Mon osi la pe koz, trwazyenmman, lo plan devlopman nasyonal. Msye Speaker, la ankor mon dir, nou fek aprouv, de trwa an pase, the Physical Planning Bill. Me it's not too late pour nou revwar en pti pe ankor stratezi, ki fason nou plas bann diferan keksoz dan lavil, ki nou pa ganny en lot keksoz parey in arive laba Providence, kot ozordi i en problenm, me nou vwar kantmenm i annan serten lesey pour kapab sey deblok trafik. E osi nou vwar pour dir i annan serten bann aktivite komersyal petet pa devret pe ganny mete dan menm landrwa ki lezot. So, mosyon pe demande ki sa i ganny regarde. Mon le koz osi lo sa progranm desantralizasyon. Msye Speaker, sa osi en vye size kot nou'n koze, nou'n kree gouvernman lokal, e mon santi pour dir nou pa devret aret la. I annan serten servis ankor ki nou kapab desantralize, tel parey PUC, Msye Speaker. Si Cable and Wireless avek Airtel ozordi in kapab ariv dan distrik, e ozordi nou kapab tir larzan osi dan distrik, akoz ki PUC pa kapab osi desantraliz son servis kot, olye zis par rezyon, me dan bann distrik osi nou kapab pey nou bann bill. Pour MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, i annan en refleksyon serye ki fonde fer lo sa size. Dan nou devlopman, nou pe koz lo aktivite komersyal e ekonomik. Ki nou anvi nou lavil i vini? Eski Victoria i reste konman the hub kot toulede keksoz ozordi letan nou pe koze la i deroule? E sa nou war i pe kree plizyer problenm, swa konzesyon trafik, swa i pe retard sa devlopman desantralizasyon, ouswa i pe fer bann lespas ki dan lavil ser. Donk, i annan en refleksyon serye e irzan ki nou bezwen fer. In annan komansman desantralizasyon, me i paret i pe retourn an aryer. I lobzervasyon MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel. Bann servis parey. Lobzervasyon MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel. Bann servis parey housing. ASP nou ti annan, mon war in tournen, nou ti bezwen al Au Cap, la in retournen Anse Royale. Housing officer ti vin dan distrik kot ti donn bann servis desantralize. Ozordi nou war zot in retourn santral ankor. E kot dimoun i ganny bokou problenm pour zot kapab war en zofisye housing ozordi. Kot pour zot kapab met en konplent, zot ganny randevou, randevou i ganny anvoye, zanmen fini. Me si sa servis ti kapab retourn ankor dan distrik, mon krwar la keksoz in ouver, distrik i annan lofis available. Zis bann manm LDS ki'n vot an faver sa mosyon, bann manm US pa'n vote. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in ozordi rankontre son koleg Belz, Eliane Tillieux. Depite Speaker e lezot zofisye Lasanble ti asiste sa rankont. Ti lokazyon pour Speaker Mancienne donn Speaker Tillieux en kontrandi lo sistenm parlmanter isi Sesel. Speaker Tillieux ti, de son kote, eksplik lafason ki Belzik i ganny gouvernen e osi lenpak ki COVID-19 in annan lo Belzik. Le de Speaker in osi esanz pwennvi lo sa sitiasyon sanzman klima. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour delivre bidze, delivre diskour, pardon, bidze 2023. Sonm ki pe ganny propoze i en pti pe plis ki 10 bilyon roupi. I pou prezant sa bidze apartir 9 er bomaten e son diskour pou an direk lo SBC 2 e osi lo Radio Sesel. SBC in aprann lanmor premye kaptenn, pilot madanm Seselwa, Kaptenn Nicole Chong Leng, ki'n mor tar apremidi. Kaptenn Chong Leng ti vin premye kaptenn pilot madanm an Out 2007, 10 an apre ki i ti'n zwenn Air Seychelles konman en kopilot lo bann Twin Otter, sa swivan training ki i ti fer Sid Afrik. I ti konmans fer bann vol enternasyonal an 2001, kot an 2007 i ti diriz en lekipaz selman madanm abor en vol Air Seychelles istorik Maurice. E ziska son lanmor apremidi, Kaptenn Chong Leng ti ankor en pilot lo Air Seychelles. SBC i pas son kondoleans pour lafanmir Kaptenn Chong Leng e osi lafanmir Air Seychelles. APAD Tombe, Bonite e Karang i parmi sa bann gro pwason ki'n mor dan delo sale e ki kontrakter pe ranmase lo lakot Nor Mahé. Sa i sirtou dan distrik Anse Etoile e Perseverance, e plizyer zabitan dan sa rezyon pe konplent loder pouri. Sa i sitiasyon dan delo sale zis par devan lakaz en zabitan dan distrik Anse Etoile. Par devan lakour Madanm Maroun, en kontrakter prive ti pe netwaye. Me avek kouran delo sale, bann pwason mor ki sorti kot lot vwazen i retourn ankor la devan lakour Madanm Maroun. Sa kontrakter pe anmas pwason mor depi vye kordgard Anse Etoile ziska Pwent Konan e osi kot pon bypass Perseverance pour al Anse Etoile. Sa bann pwason i sipoze al antere lo landfill. Dapre bann zabitan ki reste laba me ki pa'n oule koz lo kamera, sa sitiasyon ti konmanse le 31 Oktob. Bann pwason mor in vin kalsinen la deor kot zot e sa loder i fatigan. Nou ti ganny en call avek sa zabitan, Madanm Maroun, ki ti pe enform nou ki ti annan en kantite pwason ki ti'n mor. Deswit, ler i ti call mwan, mon ti desann, mon ti vin get sitiasyon e nou ti war sa kantite pwason ki ti la. E nou ti fer kontak avek Green Line pour enform zot. Ti dir mwan wi, sa madanm in deza call. Me mon'n sorti la apepre dan bann 1 er, diferan kontakte, zot pa ti arive. Menm pli tar mon'n bezwen call asistans DG, DG Romano, pour ki zot kapab met en pti pe presyon. Be dan ver 4 er ki kontrakter in ariv la. Me selman nou kapab dir, si zot ti'n vin en pti pe pli boner bomaten, ki ler sa bann letan nou'n call zot, lanmer ti plen, ti'n kapab fer plis bokou travay. Be ler zot in vini, lanmer in sek, in fer zot en pe difisil, ki ou war la, an se moman, sa ler la, ki zot ankor pe travay. An desandan dan rezyon Quincy, pre kot ansyen Palm Residence, ti osi annan bann pwason mor ki ti pe flote dan lanmer, lanmenm obor semen. Me kwa ki pe kontinyen fer sa problenm kot bokou pwason pe mor? Nou'n kontakte Lotorite Lapes Sesel pour ganny en leksplikasyon e osi pour ganny lenformasyon lo resers ki zot in fer lo sa sitiasyon. Zot in dir ki zot ankor pe esper lenformasyon. Minister pour Transpor pe travay pour ranplas tou bis SPTC ki servi dyezel avek bis elektrik a lavenir. Sa i pou posib atraver en proze ki sa minister pe antreprann ansanm avek led UNEP. Sa proze i annan bi fer resers lafason pour entegre bis elektrik isi Sesel pour redwir polisyon dan ler. Lo stand bis anvil, bis pe anmas pasaze pour anmenn zot dan diferan rezyon lo Mahé. SPTC i fer plis ki 1400 vwayaz ale-retour par zour. Sa lorganizasyon pa statik, i annan plis ki 200 bis an rotasyon e tou i servi dyezel. Sa bann bis i larg gaz karbonn e lezot gaz ki kontribye dan polisyon ler e detri nou lanvironnman. Sekter transportasyon global i responsab pour apepre en kar emisyon karbonn relye avek lenerzi ki ganny large dan ler e ki afekte kous ozonn, e sa i ekspekte double par 2050. Alor, Minister pour Transpor i oule ranplas tou bis SPTC ki servi dyezel avek bis elektrik. Bis elektrik pa servi okenn benzin ouswa dyezel, me i ganny sarze toulezour, e sa i pou ede redwir polisyon dan ler ki transpor i large. E la, sa minister in lans proze Electronic Mobility an kolaborasyon avek Minister Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir. Elvis Octave, sef konseye teknik pour sa proze, in dir ki zot anvi servi elektrisite renouvlab pour sarz bis. Sa proze li menm li, i pour nou prepar lanvironnman pour nou anmenn plis transpor elektrik dan pei. I en proze ek lobzektif pour proteksyon lanvironnman. Transpor li menm li, i kontribye plis kas karbonn dan lanvironnman. Nou pou anmenn lenerzi renouvlab pour nou sarz sa bann transpor, e sa i bann solar panel ki nou pou entrodwir li. Lo kote SPTC, anmezir ki nou anmenn transpor elektrik, bann bis elektrik osi, nou pou anmenn sa lenerzi renouvlab. Me selman, lo kote grid pour sarz en transpor elektrik, i pa kree menm kantite carbon pollution as ki ou pe run en transpor. Mon pe dir, ou servi mwens fuel pour prodwir sa lenerzi pour sa donn en transpor en full charge, konpare ek letan ou pe roul en transpor li menm lo en full tank of gas pour menm kantite distans. Jeff Isialor, reprezantan SPTC, dir ki enn bann pli gro problenm ki SPTC fer fas avek, i pour ranplas zot vye bis ki normalman larg bokou plis karbonn. I dir ki bis elektrik pou osi redwir sa gran kantite dyezel ki ganny servi dan pei. Kantite journey ki nou fer par zour e kantite fuel ki nou bezwen dan en mwan, ki nou pe koz plis ki 220 000 lit dyezel nou pou bezwen peye par mwan. E avek lentrodiksyon full electric buses, nou pe tir en bon pe sa cost fuel e osi sa bann bis i annan en kou maintenance ki fini net. Ou konpran? So, sa i pou ed nou. E osi sa polisyon osi tou. Resers pour sa proze in konmanse depi Zanvye sa lannen. Sa proze i ekspekte ale pour 4 an e resers pou ganny finalize avan ki zot konmans anmenn sa bann bis isi. Sa proze pe konsantre lo transportasyon piblik, me a lavenir, zot oule ki plis dimoun i servi transpor elektrik e pour ankouraz sa sanzman, Minister pour Transpor i oule met an plas en standar pour kalite loto elektrik ki pe antre dan pei. Nou kontinyen avek nouvel. Parents with Hope, en lasosyasyon ki regroup anviron 300 paran ki annan zanfan ki adikt lo drog, pe kontinyen avek zot zefor pour kapab siport kanmarad e ganny en sant pour reabilit sa bann zenn. Manm sa lasosyasyon ti zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House pour partaz zot plan e koz lo zot konsern. Edna Jean ti ankor bokou pli for ki ete konmela ler li ansanm avek plizyer lezot paran, sirtou bann manman, ti groupe an 2007 pour form lasosyasyon Parents with Hope, oubyen Paran ek Lespwar. Sa letan bann manm ti aktiv e pa ti ezite pour denons ditor ki fleo drog ti pe fer dan pei, parey dan en progranm ki SBC ti transmet boner dan bann lannen 2000. I pa kapab tenir, ou trouv li pe tranble, pe fer bann kalite, pe azit dan en fason kot parfwa ou menm ou paran, ou pe demann ou lekor si ou pa pe korpore akoz ou pa anvi dir li pour dir, be la 25 roupi al aste drog, me parfwa ou trouv ou pe dir li, be la 25 roupi al rod en juice. Plan Parents with Hope in toultan pou annan en sant pour reabilit bann zenn ki ti lo drog, menm si pour en bon pe lannen sa lasosyasyon pa'n aktiv, zot plan ziska ozordi pankor sanze. Bomaten, kat manm sa lasosyasyon, ki annan 300 manm anviron, ti rankontre Prezidan State House. Parey sa halfway home la, si zis, par egzanp, mon'n vwar Moris, bann lakaz ordiner, senp, viv senp, senp, akoz nou bann piti pe viv lo geto, i pe viv dan prizon. Me si nou ti kapab fer en keksoz senp, konmsi pa larg tou pour konmsi dan lanmen gouvernman pour li debrouye, konmsi ou a krwar nou vini, nou donn nou piti debrouye, gete ki ou annan pour fer. Se mwan mon panse si nou osi nou donn koudmen, menm si nou pa pou tir tou sa bann dimoun, me si tou paran i vin ansanm, i donn en koudmen, mon krwar nou pou fer keksoz pli pozitiv. Madanm Jean in dir ki Parents with Hope i konsyan ki trafik drog Sesel i parey en lasenn ki tre for, me konman paran zot bezwen annan lespwar. Nou pa pe al lager ek dealer nou, akoz nou deza fay, nou napa nanryen, initil nou sey al lager ek dealer. Nou, nou annan nou Kreater, nou annan nou Bondye dan nou kote. Mwan, mon pe demann tou paran, pa perdi lespwar. Antretan ki sa sant reabilitasyon i materyalize, Madanm Jean pe demann sak manm lasosyasyon pour plito groupe pour tir zot bann zanfan dan sibstans. Bann manman in dezespere akoz zot menm zot, zot in dir, depi ler mon la ki mon'n fer, vre mon pa'n fer nanryen. I vre mon pou admet mon pa'n fer nanryen. Me selman miss, mon tousel mon pa pou kapab fer nanryen. Ler nou tou nou vin ansanm, nou met keksoz ansanm, mon krwar nou pou fer en diferans. Apartir Zanvye lannen prosenn, bann zenn dan distrik Anse aux Pins pou ganny en nouvo fasilite ki pou permet zot swa pour fer zot letid, aprann en nouvo keksoz oubyen detann zot, parmi lezot posibilite. Sa i Sant Sen Rafael pour Lazenes e Lanrisisman ki ti ouver ofisyelman yer apremidi alokazyon lafet bann sen. Sa ti plito Mardi. Konstriksyon sa sant in en partenarya ant parwas Sen Michel atraver son group Caritas e klib Rotary Coco de Mer Victoria, parmi lezot sponsor. Sa proze in pran anviron 2 an pour konplete e in kout anviron 1 milyon roupi. Sete pret laparwas Sen Michel Anse aux Pins, Per Loni Adrienne, ansanm avek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Madanm Rosemary Hoareau, ki ti devwal plak komemorativ e koup riban pour inogir Sant Sen Rafael pour Lazenes e zot Lanrisisman. Sa apre ki Per Loni ti'n fer benediksyon sa sant. Sa sant in pran preski 2 an pour konplete, apre ki son premye pyer ti depoze an Out 2020. Mon swe, mon lapriyer e mon lasertitid ki sa sant i a vin en sours lanrisisman pour bann zenn marmay. E mon mazinen ki lekol i la, wi, lekol i la, me nou bezwen osi annan bann lezot linisyativ pour motiv nou bann zenn marmay. Parwas Anse aux Pins, Caritas Anse aux Pins, i premye parwas ki batir en tel sant. E nou swete ki i ava enspir lezot parwas osi pour fer parey e pour batir sa bann sant pour nou ed nou bann etidyan. Sa sant i en partenarya ant group Caritas parwas Sen Michel, klib Rotary Coco de Mer Victoria e osi avek kontribisyon laparwas e lezot sponsor. Allow me to thank the many caring and loving men and women who have taken time and effort to bring this to where we are today. We cannot put words to value what you have done for us, what you have done for the community of Anse aux Pins, and what you have done for the young people, the families, and those who are coming up in this community, creating an opportunity where there was a gap. Minis Hoareau ti annan bokou mo lankourazman pour sa linisyativ. Sa i tonm byen dan lankadreman bann devlopman ki nou kontan vwar dan lakominote. Mwan osi mon swe se ki sa bann dimoun ki servi sa sant, sa bann zanfan ki servi sa sant, zot take good care of it. E osi mon krwar nou bezwen mazin osi sa bann dimoun ki pou donn zot letan konman bann volonter pour vin la pour ansenny sa bann zanfan ki dan zwe en lekipman mizikal, ki dan fer zot leson, me selman pou annan bann volonter ki pou vin la pour fer sa sant marse. De lapar the ministry and the government, I will say thank you for such an initiative ki vreman anmenn bann bon valer, bann bon keksoz dan bann kominote, dan nou kominote. Bann envite kot sa seremoni ti osi kapab vwar legzibisyon travay group Caritas Saint Michel e osi Laboratory Concorde Mer Victoria. Tou bann servis ki sa sant pou ofer i ekspekte gratwit. Probableman nou pou fer li konmans lannen prosenn pour fer son fonksyonnman. La, apre sa 2 mwan ki la, nou ava prepar nou pour nou konmans met bann meble, met par egzanp bann striktir parey internet fasilite, e bann desk, ensidswit, e osi bann desktop pour bann zanfan. Desktop nou pou mete apepre depandan, nou kapab konmans avek trwa, kat, e apre ofiramezir, depandan kantite marmay ki nou gannyen, nou ava aziste. E akoz Saint Raphaël? Parwas Anse aux Pins i Saint Michel Archange, e ler nou koz Saint Michel Archange, i annan trwa Arkanz, i annan Saint Michel, Saint Gabriel, Saint Raphaël. E li, Saint Gabriel, son sant i anler, obor kot lakaz Per Loni. E legliz i Saint Michel, e Saint Raphaël, li, i la akoz Per Gappy, ler i ti fini, i ti enstal sa, i ti apel li Saint Raphaël, son plas kot i ti fer lanmes, ler legliz ti kase, i ti servi la konman Saint Raphaël. En keksoz ase sagrinan ki Per Loni ti devwale kot sa seremoni, se ki in annan bokou vol e vandalizm pandan konstriksyon sa sant, ki fer ki zot in perdi bokou materyo konstriksyon e menm lafnet ki ti'n fini met avek batiman, ki fer ki zot in fer en pert plis ki 30 000 roupi. Lapolis pe rod en deteni ki'n sove, Darius Mathiot, ki annan 21 an, ki ti an detansyon lapolis, ti'n ganny anmennen lopital Sesel pour swen medikal. Lapolis i dir ki i'n sove avek en kote minot dan son lanmen apre ki ti'n demande pour li al dan kabinen. Darius in sove depi wikenn e depi sa lapolis pe rod li. Darius i sorti Bois Damien dan distrik Anse aux Pins. Lapolis pe demann okenn dimoun ki'n trouve oubyen annan lenformasyon kote i kapab ete pour kontakte son sant komann lo 4 28 80 00, 133 oubyen Kordgard Anse aux Pins lo 4 30 37 37 irzan. Darius Mathiot pe ganny deteni an koneksyon avek plizyer ka kas lakaz e vole ki'n arive dan rezyon Anse aux Pins tou resaman. Dwayenn La Digue in kit nou, Aimée Payet, ki ti selebre son 100yenm laniverser le 25 Mars sa lannen, ti mor Lendi bomaten le 31 Novanm kot son rezidans Anse Réunion La Digue. Enn son zanfan ki nou'n koz avek i dir ki i ti mor dan son sonmey. Madanm Payet ti dimoun pli aze La Digue. Anfet, i ti ne Praslin, kot i ti pas son lanfans, e a laz 17 an, i ti al reste La Digue. I kit deryer wit zanfan e en kantite pti e aryer pti zanfan. Konman parti selebrasyon son 100yenm laniverser an Mars, ti annan en lanmes aksyon de gras an son loner e pret ti donn li benediksyon. En rankont ki ti anmenn bann manm fanmir, zanmi e bann ki ti konn li ansanm, sa ki Madanm Payet ti byen apresye. Tou dimoun ki'n vin asiste seremoni, mon dir zot mersi, mersi, e lagras de Dieu va vous exaucer. Prezidan Wavel Ramkalawan i ekspekte diriz delegasyon Sesel kot Konferans Nasyon Ini lo Klima, COP 27. Sa rankont bann sef deta i en levennman anyel e i pou deroul depi le 6 ziska le 18 Novanm dan lavil Sharm el Sheikh, Lezip. Sa rankont i tonm dan kad en zefor global pour adopte bann aksyon konkret parey i egzize dan en Konvansyon Paris lo sanzman klima. Pandan sa misyon Lezip, Prezidan Ramkalawan pou osi diskit avek son bann partner lo bann size ki enteres Sesel. Prezidan pou absan depi le 5 ziska le 13 Novanm. E pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz responsabilite Prezidan. E se avek nouvel lo Lepap ki nou ariv a lafen sa bilten. Donk, en pti moman spor avek Jefferson. Mersi pour ki'n swiv nouvel e bonswar.